¿Cuándo onda así en la cara? Ah, sobre Bruno. Ahí está. Yeah. Ну, знаю, все поддерживают. Парней так много холостых на улицах Саратова. Парней так много холостых, а я люблю женатого. Парней так много холостых, а я люблю. Печальная история. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Его я вместе нам не справиться. С любовью справлюсь я одна, а вместе нам не справиться. Она, Хасекен говорим с Энде. Мәне тәсәмір шағана айт кетті ғой, қалай көбе бердік тұдашыда, соның қамай, Туркестанда су басты ғой, мәне тәсәмір. Біз 8 район жина, біздің өзім шапайымыз бар, құрамы қақаман бар, 8 районның 100-100 тонна затта бардық Туркестанда. Ол мақтан шыны сәне көбе бердің. Енді раз, настайыны көбе кеттік, енді өліп айтпаса болмайды. Енді өзіміздің ұйыл халқының өлеуі бар, апақ тұшқандарды айтып келді. Өзіміздің Мұрат Ахмадиев айтқан, ол хит болып кетті. Бір екі куплет айтып берейін де, содан музыканы қойып берейін, мен билеп берейін. Апақ апақ тұшқанларым сайда ойнайды. Өлемеген жігітлерім тойда ойнайды. Ой тойда ойнайды. Ой тойда ойнайды. Кешіңіз қара. Чачыңыз ұзон, халымды сұрсам чоқ. Кешіңіз қара, чачыңыз ұзон, халымды сұрсам чоқ. Өмелемдің бұмелемге сені дәп келдім. Ой сені дәп келдім, ой сені дәп келдім. Кешіңіз қара, чачыңыз ұзон, халымды сұрсам чоқ. Кешіңіз қара, чачыңыз ұзон, халымды сұрсам чоқ. Ой, музыку! Thank you.
Бүгін мен өнердің жолында жүрген подругамды әкеп таныстырдым өзіміздің коллективпенен. Сол подругам 4 жыл бір мұғалімді оқыдық. Алтынайды, Аппақ Күлден бастаған ауылға барам, или ауылға қайтан ба әндері бар. Соның бір орында неге лирический әнін орындауға рұқсат етіңіздер. Құралай Сатмұхамбетова. Иә, сол кісінің әнін орындауға. Oh.